Netaji Abiria Long Lun Kanang Bong Paris Rank Ratrok Siang Deng Netaji Subhash Chandra Bose Bir Theka Journey Katalog. Date Moniram Lang ni Auditorium Holalong Aron Barim Youth Winter Retreat ni Thoma Parman Kapamanpo. All Karbi Municipal Board Employees Association at Tumpen, Dong Mukak Long Kamteron Auditorium Holalong General Meeting Kapadapo. Kardong, Pinikarbi Prime to Mabirta Long Pen, Nelisami, Ranite Mungpi. Tangti Pinikarbi Prime to Mabirta Ang Ton Pen, Arzuita. Deepu Circuit House Kedam Atawara Long Keto, Netaji Abiria Long, Pini Lun Kan, Lapen Hilzir Kiherang Bong, Parisra Inkura Trok Siang Deng, Dead P. Rona Pinpo, Subhas Chandra Bose, Pir Theka Journey, Talondun. V Nang Pinon, Nekejok Nang Pipo. Dead P. Rona Pinpo, Subhas Chandra Bose Alang Lila Swalam Pen, Azad Hind Force Sengsi, Areng Kelokareng Pen, India Kapajok Japan, Kiti Kereng Chipupe, Jesonglo. Arkoi Nipain Kuraket Home Arni, Netaji Subhas Chandra Bose, 127 Mate, Paris Rain Kuratrok Siang Deng, Pir Theka Journey. Laswate in Karbi District Netaji Conscience Coordinator Society Penta, Pini Deepu Circuit House Kidamatawara Longkido, Netaji Park along, Netaji Akumina Pan, Mir, Melur Pen Ardomar Diponsi, Date P. Rona Pinpo, Subhas Chandra Bose Alang Lapen, Asaya Putak, Tathandap Tu. Jaime Kateng, School of Maratum, Lunkan, Hirzir Kihirpen, Kachetong Aradapan, Aning Parung Ponlong. Netaji Aphan Katalona Long Karbi District Deputy Commissioner Madhumita Bhagavati, MAC Tilotama Hasnu, Monit Keshar, Pran Kumar Datta, Ranjit Kumar Sen, Nikhil Das Lapen Penang Anthan Mangatum Chetongdu. এটা কথা মই জনাওঁ যে অসম চৰকাৰেও আজি আমাৰ ছুটিৰ দিন আজি বন্ধ দিছে নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বসুৰ বাৰ্থডে সদায় আমাৰ বন্ধ থাকে গতিকে এইখিনিকে কৈছোঁ আৰু এই ধৰণে যাতে আমি আকৌ সন্মিলিত হ'ব পাৰোঁ আৰু দ্বিতীয় কথা ইয়াত সুৰাজ যোনে পৰিৱেশন কৰিছে মই তেখেতসকলকো ধন্যবাদ জনাই Date Moniram Langni Auditorium Holalong Arkoi Nipain Kora Hini Arni, Surihini Ra Inkora Ketom Aninkana Parman, Aron Barim Youth Winter Retreat, Nitoma Bahaka Pedopona Birta, Perankepen, Birtanapoli. Karbi Honghari Youth Council Matek HYC Atompen Pater Piponsi, Aron Barim Youth Winter Retreat Ajamek Mesen Pen, Patunpon. Karbi Honghari Youth Council Atompen Jasemet Arta Kejumpen, Karbi Honghari Mate Aron Barim, Aron Atang Katiniji Aphan Seke Kipia Saidengpon. Seke Kipia Long Meipu, Bilison Terang, Chunbang Sar Im Tiso, Kangjang Terang, Advocate Dhonison Lekte, Lapen, Chandra Singh Rong Piatompensi, Seke Pipon. Seke Kipialong, Karbiang Long Angkang Penan Parta, Biswanat District, Golaghat District, Lapen, West Karbiang Long Pen, Chetongdun. Dater Day Hori Honghari Youth Committee, Mate, DDYC Tirikama May Ameipu, Amoron Terang, Lapen Chunbang, Gotom Terang Atompensi, Seke Kipia Sayang Deng Kapachun Jiapan, Pater Pipon. Lapen Dater Angkang Pinakapot, Dater Arnam Lapen, Arnam Parua Sesitame Arklipon. Dater Arnam Akurusar Nihankro Lapen, Arnam Parua Kurusar, Darsing Hansi Atompensi, Karkliasai Pachunpon. Kithan Pachini Ponitum, Alam Tigla Puhelo Jelitum. Patumi pen, patumi arkoing kore si pen pinian pani nilo pena pando eglang la silitum nonamat mesen meet intirjir la pen litum riso ejang lahin pen gewang east west la pen anpar sitame Bisonat district lomben sitame do la pen Gulhat district atum sitame do do ko sitame Aron Barim anim kaching hon ari so ejang atum alang litum wang pen ladang litum bang kharut trok bakar mu litum cetong pen cithan cimum long lo lasi
Lasonak taksi litum labang suan nim abang ke abinong labang ke klarda kalam lasi kado ka wet sitame litum Karbi Anglong adang pi along sitame menan aron bariman nim kapang tang thuji aphan litum kachithan chimum along ke dam hursame cerap chitu hur nangji lapen litum lahin chethan chimum siroi nei lapen labang suan nim kapang tang kapaklar kapado kapathir thiu pameji aphan litum aphan hadak komani arong litum labang suan nim alam ithan dam pusita me alang litum han khor nang video nei nar chak du nei nang chitu du nei pusin litum chuni report mai litum imina nim litum chinghon thek imina jutang litum chinghon thek la so pasi litum nim bang parang verdi aphan litum kibang dilang arni an sitami non litum kedo ba mari soi jang tum kai kita cherok top du nei sonak taksi pini lada Luar Bari constituency angkang pi Daithor habar along Daithor mini stadium long amasin litum la nithoma farman labang so aron barim winter youth retreat chethan chimu maja mek peman pon long lo kado ita iltum honghari aron barim atum ke la ke theklor alam lo owe kimi tum piposi litum annim pan ching hon thek theder lapen honghari litum annim ke klar bor ke chipubong sitame litum owe kimi tum bang ke RD pidon de te kar clip hijo lapen ke kurusar phan man ka chipi thek the lapen arnam phan kardom kardi thek the lahai futak si labang so winter youth retreat 2023 farman pani thom farman dak Daithor auditorium hall long si paman pon lo la si pini an man ke ni lo la son taxi labang so ajai mek lom bang ke athang lam ta be elitum la honghari aron barim ari soi jang tum kopia posi arnam arni aphan ardom ardi thek theder ma labang so puthak si elitum chethan chimum pon lo lapen kibang jilang ardi elitum ko son si risoi jang tum emina ni ban ching hon thek jiba lapen kardom kardi ko son si elitum ke charli nei ma la hai puthak si ladak chethan chimum pa dopon la son thak si pedeng sengkan ke daksi paman pon lo labang so jai be kibang jilang ke lapson thak si kapreka habar peneng sengkan bangke litung duar baguri lo kewang jilang sengkan bangke along kapreka homosti mate constituency long si laso farman paman pon tupo nalimen labang so winter youth retreat 2023 tirikam akong chunban nalimen thari amoron terang nili labang so winter aron barim winter youth retreat 2023 labang so revision committee along amai phu eglo All Karbi Anglong Municipal Board Employee Association at Tumpen Pater Piponsi, Dong Muka Klongkam Teron Auditorium Hall along General Meeting Lapen, Arpu Kimi Kachepek Pona May Kapaman Pona Birta Perangkepen, Birta Napali. Karbi Anglong Nihang Nizang Kido Municipal Board Sir Keb along Achokomara Tom Chingrum Si, Dong Muka Klongkam Teron Auditorium Hall along General Meeting Padupon. Lapen All Karbi Anglong Municipal Board Employees Association Kapachari Japan May Phukimi Harsing Timong Lapen Kong Chunbang Robinson Teron Atuma Phansi Arpu Pekmo Labang so mayalong alwihaman pen gohin saikya Lapen Sarat da Satum Chetongdur Anparta Municipal Board Sir Keb Achokumara Tonta Chetongdur Karbi Anglongor মুঠ 9খন মিউনিচিপালিটি কম বেছি পৰিমাণে সকলোৰে 50 মাহৰ ওপৰতে দৰমহা হৈছে বুলি অনুমান হয় কাৰণ আমাৰ বোকাজনৰ 62 মাহ হামৰেনৰ কিমান 72 মাহ দকমকাৰ 68 মান্থ ডংকামকামৰ 84 মান্থ হাইষ্ট এনেকৈ গড় হিচাপত 60 মাহৰ ওপৰতে দৰমহা পাবলৈ বাকী আছে 5 বছৰ এতিয়া আমি সেই বকেয়া দৰমহাখিনি আমাৰ কাউন্সিল অথৰিটিক আমি অনুৰোধ কৰিম আমাৰ CM আমাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিয়াম ৰঙাং ছাৰক আমি অনুৰোধ কৰিম যাতে আমাৰ কৰ্মচাৰীখিনি মুখলৈ চাই আমাৰ এইটো এটা দৰমহাখিনি ক্লিয়াৰ কৰাৰ ব্যৱস্থা কৰে আৰু আমাৰ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যাবোৰ আমি যি ধৰণে অৱগত কৰিম তেখেতে যাতে আমাৰ ফালে অলপ চকু মেলি চায় এই কৈ মই মোৰ বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ Kaudom bini nang itu channel atheng no nili the lam kan yang tung ke lalu nili tum Karbi Anglong adang pie
hotel abarim bangke sirkep an municipal board do la penona ki mi kadok be pangrumpet pen town committee la pen ke la municipal board pangrumpet pen itum ingko rahini bak ana dupok lumon ge la pen ke nitum pidi hekai pini nitum da kachitong itum gutei karbiang long adang pi la municipal board along boreng choklem aka cukamar doan itu pindah cetong tang kok atibang lalo kita tang ni kan ini aprang ni tum misal la municipal board bang employee session saying iglo say that pen kan ini yang bang pen ni tum ason kapek tikuk timang ke do join ni tum meeting da do thikhe lo la pen ni tum hom so ke saying that pen ni tum kita tang ke saying hut ni tum ke back on adai to pi general secretary alang di kalitang tengtom terang kilo tapi kita lebang so place adong macam lebang so pulong anu kapek bang ku anitum pek onong ledelo ason kapek oh corona penceng lok ason kapek siksak penceng lok masih katikuk do kolo masih bang so committee bang ke inactive person si do kolo atheke poi da meeting dolong le anga program da choko theke delo masih ni tum pini kuthot kadok avel ni tum Karbiang no dang pi long do ana town committee municipal board employee session du ketong SC bini dak dok muka town andara long municipal board andara long kam teron auditorium hall alu long ni tum bini mai du kon lo kasi rata tum chedon sar pen committee ki mi seng kon iglo pini o mane anu ka pe bang ku phat wa against ke claim ni pugali ni tum ke council ke claim bom mate council long ke ki bom karbiang long ningati the CM sara angnu dam sini tum ke duk ki sung alam peni tum kadok ave ke la dorma ke long le pen cheng lok ki duk ki sung alam ni tum ke thanam ji la pen ke ni tum ke dam tang la an dorma ke long le tame ni tum madu phanta aduk pipe aduk abang ke ni tum la employee session mate ni tum chokamara tum ta aduk dolo atheke ni tum bang properly lamang suat channel ka chini ne lapen ke kon si sa tum nong aching kidam nangi ma ni tum mong communication gap kon to ko a hok pe da lam sa tum phan la authority tum phan CM sa tum phan ke pachini dam thek ka ching kidam thek the join ne ma si ni tum la pini an mang so te kuk timang do ko lo ita me non ke bang year ni an bang mang ke ni tum la lem rap pet ne pini a bang so committee nong do rap pet aket he ke ding atum phan an pe ne tum ching lai ching sai si emne budhi sere che pasoi si ni tum la ni tum maning che the CM sara long ka me ni tum ma ki du ke sung lam lang dam si alam che thana big na ni tum dorom ha ke long le non ningkan si ni ko lam kali chiklo yo ni gali ke dam tang ningkan ko ro ko pe na prang pen si labang suwa ang thunawi bang lang bom Cikluyon po baglong le po cikluyon piling, cikluyon pom le cikluyon piling, sangbom si. Nona bangke dong kam bangke 84 months lo, nilitum ta 75 months bak do kogi. Abarim hola abana dius pen non aki mi pen bang pen ke an bak do 75 bak do yi. La pen gisman dum 68 months. Aki mi non newly appointment ke long atumta ne 25 months, 18 months, mate 14 months plus on. Kasi average kudam lo pude even nili kangjong kaninge la pu sokia kaya kaninge sonsi 60 to 65 months around the bank approximate kadar pinta do ko kasi nilitum ning thelo nang tu ma channel la jori jo pe nang tu channel la hoi pen je karbiang long ning ati the CM sir la pengela TNCP mane town country pinning in charge CM sir tu ame ni tu mo komista labang nang mathapi konpo siling thelo Netaji Youth Revolutionary Club atum penta Bokolia long Paris Rankura Trok Siang Deng Netaji Subhash Chandra Bose Spirit He Kahatiarni Talondon Pusi Nelitama Peranke Razu Kathar Pen Card News along Birtana Pale Date pi along kapre kalong ri hawar along asonsi pini Bokolia long ta date pi arona pinpo Subhash Chandra Bose akai lapen astaya pothak kimodam thu Bokolia United Club along kapado la swaja mekalong Bokolia hawar along
ke do pinaan ke thik ke dinga tum che tong do তথা এই নেতাজী রিভলিউশনারি ক্লাবৰ সন্মানীয় উপদেষ্টা গৌতম বণিক ডাঙৰীয়া পৌৰসভাৰ সদস্য ক্ৰমে বিজয় শান্তে ৰাজু জেৰাং আৰু প্ৰাঞ্জল শৰ্মা ডাঙৰীয়া ইয়াত উপস্থিত থকা সন্মানীয় সমাজসেৱক ৰঞ্জু দাস ডাঙৰীয়া বঙালী বেংগলী সমাজৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সদস্য শংকৰ দাস ডাঙৰীয়া চৰকাৰৰ শিক্ষক অংগদ চৌহান ডাঙৰীয়া বিজয় ৰয় ডাঙৰীয়া বিশিষ্ট ব্যৱসায়ী ৰাজু চাহা ডাঙৰীয়া সুধাংশু দাস ডাঙৰীয়া চন্দন দাস ডাঙৰীয়া লগতে এই ক্লাবৰ সভাপতি সম্পাদক বিষয়ববীয়া সদস্যবৃন্দ আৰু ইয়াত উপস্থিত ৰাইজ তথা মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি NYRCয়ে আয়োজন কৰা নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বসু ডাঙৰীয়াৰ জন্ম জয়ন্তী এক বিশাল ব্যক্তিত্বৰ অধিকাৰী ভাৰতৰ স্বাধীনতা আন্দোলনৰ অগ্ৰণী নেতা তেখেতৰ বিষয়ে ক'বলৈ চেষ্টা কৰাটোৱে মোৰ বাবে ধৃষ্টতা তথাপিও আজি এই পবিত্ৰ দিনটোত তেখেতক শ্ৰদ্ধাৰে সোঁৱৰিছোঁ tangte non malom so pora phan bir tamu ington iksenang আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Dihena mo pit puthot birta long wang tweak long Hanjang lang swalong Karbi ningkan kimi katalon jiadim piniada por phai srkepa por malom pen kapang thirasai ke klempona birta nangle Hanjang lang so lore sarpo pathuak lamalong non ki wangji thang thang achiklo ni phai si arni mate Karbi ningkan kimi katalon pon jiadim kapang thirasai ke klempong Karbi ningkan kimi katalonji aphan teri kamame amepi Rina terangpi Chunbang Jameson teron Pratap Singh rongphar Deben rongpi lapen Ari sanghwatum cerap cetodu North Eastern Range Silonizan Asia Pranap teron pen pinyada por phai Croatia por Ferangkia me ingniponsi lamklar kachipipon North Eastern Range Silonizan ACF Pranap Teron Mithangasa Malong Perangkia Make up Ponalong Kenep Tangat Hengpi Zor Inghula Pakoi Kipia Patak Lam Klar Tipipon Kedam Tang Arkoi Ni Pai Inkoi Arni Karbiang Long Life Along Kapeklang Pon North Eastern Range Silonizan Along Kanghuat Hengpi Kenep Duntang Ningkan Isi Pling Plia Prang Tensi Zor Lapu Akoi Kiwa Anparta NH39 atwarpi Burma tek kiwan setame range atum nepdun puhai huya koi kipike ahok kalipusi pherangke amayalong ACF Pranap Teron pen lamklar chipipon Leitum hat kochini kangtum aban ke lalo je 2022-23 financial year saho nilitum dak Silonizan forest range pen 1081 pieces miscellaneous non-sal lapen barmistic haihu nilitum dak North Eastern Range Silonizan pen sis iklong 1081 pieces lapen ladak total volume nilitum kadogawe hisabet si nanglitum phan with record si nilila so alam na kochini po je 127.428 cubic meter
1081 pieces pen nilitum 127.428 cubic meter athing pi nilitum C siglong lo la pen la so athing pi as per procedures DFO office level on option ka konda ka tengsi nilitum DFO order athing pen nilitum release siglo la pen la so 127.428 cubic meter ating nilitum government revenue realize iglo gov revenue out of GST la pen kadowe a tax badi nilitum 16,56,457 a medu banke Karbi Anglong Autonomous Council arideng kodai iglo nilitum lasi alang litum dak jitu allegation ke manateng aron ripen kachojor kacholang polam mani ahok kali nilitum with proof nilitum with DFO's order kadogawe nilitum arideng do lasi ladaka banke with proof sin nalitum han nang pachini ko 2022-23 financial years about bankruptcy amuni highest bidara ting haladak DFO's office pen that order ampale iglo lake one number ke Samson inti Koilamati Juri Bora Golaghat Biju Soikia Golaghat Noven Terang Borneria Sika Teronpi Difu Pratap Singh Rongfar most probably Borneria Bongsok Lekte Suryoja Alang Litum si highest bidder iglo Alang Litum Pansi 2022-23 and Inkan ke Alang Litum Pansi la highest bidder tingpen Alang Litum Pansi athengpi mokha khodai iglo lase Alang Litum pene ke chini kan tum do pulote nilitum with DFO's order pustame nilitum mari deng do lase Karbi Anglong life pen Alang Litum halasu tariging koyar ni jitu ke paklang barmistik dambom pu Alang Litum pachini glo lapen Silunijan forest range lapen Bukajan forest range atum ne dunde det polam si Alang Litum hadak pachit tagiglo lasi kapregaren salam nili pudunde dak nilitum northeastern range forest range pen banke la high illegal transportation aputhak nilitum action dengiglo barmistik aputhak pustame nilitum 2022-23 aninkan nilitum humthom LP agari nebiglo aso humthom agari pen nilitum 532 pieces barmistic sis iglo la pen total volume bange 89.242 cubic meter atheng pieces iglo la pen government revenue pustame 13,85,130 rupees nilitum Karbi Anglong Autonomous Council reading hodai revenue banke lasi barmistik aputhak nilitum action ene polam bange lapange pachubayala nilitum action pustame enik bomlo aru lasoteng si nilitum athengpi hahi agari hahi pustame sisik Tante pini Karbi Prime tuma biota bangla pansi kangtonik lo kadok kavita domithak me gorang thu